Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Syukur, alhamdulillah. Nibak saat nyoe, geutanyoe teungoh neubri rahmat lé Allah, karena rahmat nyang peurtama sekali turun ateueh bumoe nyoe nyang keu ujeuen. Maka nyoe malam nyoe ka treun ujeuen, nyoe keunyoe rahmat nyang peurtama sekali treun ateueh donya nyoe bak uroe Asyura, yaitu uroe 10 daripada buleuen Muharram. Seulaweuet beserta saleuem sama-sama geutanyoe alamatkan kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Kata-kata ta'zim ulôn tuan nyang pertama sekali yaitu kepada pimpinan Balai Pengajian Ruhul Ma'arif. Nyoe agak meutheun bacut nyoe bak taseubut nama. Kana lôn kalon, lôn deungoe dari meunoe, lé droe geuseundiri pimpinan ka leungkap mandum geujelaskan teuntang asal muasal peunamaan, yaitu mandum-mandum deungon geucok seumpena geuboh nan Ruhul nyan gara-gara na peureunah tinggai sajan abon jameun di Seulimum, geuboh nan deungon Ma'arif gara-gara na peureunah tinggai sajan ayah di Ceutrung. Nyan ka lagak that, ka cocok that, yaitu Ruhul Ma'arif. Nyoe saboh teuk bak lôn rasa hana cocok sagai lom. Watée taneuk kheun pimpinan, tapi mantong geular teungku. Nyoe hana seuwajar jih lom. Nah, maka mungkin untuk malam nyoe, nyoe tapeunutoh laju malam nyoe, nyoe bék lé hai teungku. Nyoe malam nyoe taangkat laju geular nyang resmi. Karena meunyoe teungku mantong tasyaboh eunteuk. Na teungku laén, ramé that teungku. Ha, maka nyang cocok meunyoe meunurot ulôn tuan malam nyoe, nyang mangat bak lôn hôi watée lôn kheun inoe, kata-kata ta'zim ulôn tuan kepada pimpinan Ruhul Ma'arif, yaitu Abiya. Ya, nyoe ka cocok bak lôn rasa. Abiya tasingkat dengan Abiya Ruhul. Ha, karena na pernah na cit idéh di Jeunieb, Abiya Ruhul Mudi. Nyoe Abiya Ruhul Ma'arif. Hana masalah jih dua droe, jih pat Jeunieb jiôh. Nyoe nyang pat di Pijai kan. Ha, jadi hana gét sagai kepada pimpinan Teungku Muhammad Ali laju langsung. Hana cocok, hana tajeuet kheun. Nyan maka malam nyoe ka tapeuresmi laju nama penghormatan ulôn tuan kepada pimpinan Ruhul Mudi, yaitu Abiya. Ya. Dan keu masalah bunda nyan berarti Umayya berarti. Meunyoe ka tahôi Nyoe nyang agam Abia, berarti nyang di rumoh Umayyah. Jadi Abia ngon Umayyah. Nyoe insya Allah mungkin watée mulod thon ukeue teuk, meuka teutap nan nyoe, yaitu Abia Ruhul Ma'arif. Maka sigoe teuk kata-kata takzim ulôn tuan kepada pimpinan Dayah Ruhul Ma'arif, yaitu Abia geutanyoe bersama. Dan penghormatan ulôn tuan, kata-kata takzim kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh masyarakat, dan ketua pemuda, dan kepada seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat nyang ka berhadir pada tempat nyang mulia nyoe. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Maulidur Rasul nyang ulôn tuan muliakan. Sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Abia meunoe, watée neutelepon lôn, memang lôn watée nyan mantong di tanah haram Madinah. Keubeutulan memang singoh lôn neuk woe watée nyan. Jadi na lôn peusan bacut watée neulakée watée untuk keunoe bak malam nyoe. Jadi lôn peugah lé lôn, jeuet lôn peugah haba, tapi bék hi that lagée ceuramah mulod lagée teungku-teungku rayeuk, lagée Teungku Wahid, ya, bék lagée nyan lôn peugah. Dan bék neujak peugét siaran, bék neujak ba siaran dari lôn peugah. Ya, tapi keudroe-droe teuh mantong. Man lé na geuba meunoe seupôt, hana lôn teupeue, sabab lôn tanyoe Maghrib lôn jak. Lheueh Maghrib. Hana teupeue lé. Ha, jadi tujuan jih pakon sayang keu ureuëng teuk. Meunyoe geujak ba siaran kadang trok keudeh u Peulandok keudeh geujak ba meusaboh nyan. Ureuëng nyan trok keunoe geujak preh-preh lagu kadang, ka hana lagu ka meusaboh. Ha, memang malam nyoe hana lagu. Nyan jak preh lagu hana lagu. Nyoe neubayang laju, neukira laju malam nyoe geulantoe berarti lôn ka lheueh woe gampông. Man bék hana deuh tadeungoe watée lôn peugah haba, neupakée mic bacut. Dan bék hana deuh ureuëng tapeuék manyang bacut ateueh panggong. Lagée tapeugah haba Ayub moh aju, nyang meunan aju neubayang aju. Nyoe ka woe lé gampông siat, dan neupeugah-peugah haba siat. Man peue haba tapeugah, ya keuh haba-haba peue nyang mungken ju. Ya, mang teuji hana nyang meukusu that. Teuma teuingat lôn meunoe lé Abia ka lheueh neubahas teuntang syarat barô meurumpok iéleumé deungon nam boh peukara. Deungon ka lheueh neuba syair daripada Saidina Ali, "Ala la tanalul ilma illa bisittatin sa'unbi'uka bimajmu'iha." Maka untuk keu masalah aneuk miet, syarat tuntut iéleumé aneuk miet nyoe ka jeulaih meunoe bak Abia. Nyang peurtama beuzakain, yaitu beuna keuceurdasan. Makna keuceurdasan, bék sampai hana muphom sapeue. Atau meu'ah tapeugah, bék nyang idiot lah. Karena meunyoe nyang idiot jak ba keunoe u dayah, hana mungken tapeubeuet eunteuk. Maka syarat nyang peurtama ilée beuna mahal untuk iteurimong iéleumé. Watée tapeugah beu teupeue. Nyang keunyan maksud zakain meunoe. Lheueh nyan beuna hirsin, yaitu beuna loba, lagée peugah meunoe, beujumoh jih watée beubeuet nyoe, watée di beulajar nyoe beusunggoh-sunggoh, beujumoh ka lheueh. Wastibarin, ka lheueh meunoe, yaitu beuna keusabaran. Lheueh nyan beuna peutunyok gurée, dan nyang keulheueh beuna panjang masa. Jadi hana mungken tabeuet nyoe siuroe dua uroe, hana mungken. Jadi teutap beuet nyoe deungon beutreb masa. Maka malam nyoe sebagai lagée tema, peue lagée tema malam nyoe, yaitu Maulidur Rasul. Jalan satu-satunya geutanyoe beuneucintai lé Allah, nyoe jalan jih saboh sagai. Peureulée geutanyoe beuneucintai lé Allah, nyoe jalan jih saboh sagai, yaitu ikut Rasulullah. Maka meunyoe peureulée na neuk tanyong, "Hai Teungku, na cara ilôn beuneugaséh lé Allah, tapi bék deungon cara ikut Nabi?" Nyoe gohlom na cara. Hana cara untuk lé geutanyoe taneuk meureumpok, taneuk reumpok, yaitu kekasih Allah atau geumaséh Allah, tapi deungon cara beubék ikut Nabi. Nyoe hana cara. Atau bahasa laén na peugah, beucara geutanyoe beuneugaséh lé Allah bék deungon khauri mulod, na cara beubék payah khauri mulod. Makna jih, na kadang-kadang geutanyoe ureuëng nyang hanjeuet keunong mulod. Hai alasan hana hadih, alasan hana ayat mulod nyan. Ya, nyan meunyoe ka bagian peugah hana ayat, hana hadih mulod sehingga hanjeuet khauri mulod bid'ah, nyan berarti beuyo teuh. Pakon? Karena nyan hana mungkin lé geutanyoe untuk meureumpok gaséh Allah, hana lé. Karena baru na cara beuneugaséh lé Allah, teutap deungon cara beudeungon ikut Nabi. Nyoe hana tatem ikut Nabi, nyoe hana cara. Teuma kiban cara geutanyoe taikot Nabi? Cara geutanyoe taikuti Nabi yaitu deungon cinta kepada Rasulullah. Jadi cara baru geutanyoe tergolong dalam ureuëng-ureuëng nyang ikot Rasulullah yaitu deungon cinta kepada Rasulullah. Dan untuk tacintai Rasulullah nyoe sangat mudah. Pakon tapeugah mudah that tacintai Rasulullah? Karena Allah neuyue cintai bak geutanyoe sidroe hamba nyang ka lheueh neubi lé Allah keuleubihan-keuleubihan tu. Dan keuleubihan nyang neubi lé Allah pada Rasulullah kon rot segi akhlak mantong, kon rot iéleumé mantong, Teungku. Bahkan fisik Rasulullah mantong, tuboh Rasulullah mantong luar biasa. Maka wajar lé geutanyoe ék untuk tacintai Rasulullah nyoe. Ha mungken han ék tacintai. Karena tuboh Rasulullah neupeugét lé Allah cocok. Makna cocok, hana ladôm ureuëng keuna panyang that. Lagée bak kayée carue keuh. Sehingga ikheun canggang teuh. Atau na ureuëng raya badan, ka tu'ét. Han cocok. Tapi tuboh Rasulullah nyoe seurasi, Teungku. Antara panyang deungon lebar, nyoe seurasi cocok. Maka pernah na sidroe peusyair jameun nyang viral bak watée nyan, nyang cukup hayeue peunyair nyang nan geuh nyan yaitu Hasan bin Sabit. Hasan bin Sabit bak watée geuh nyan mantong gohlom tamong Islam, dipeupah lé awak Quraisy, lé kafé Quraisy dipeupah geuh nyan untuk geuyue iyue karang saboh syair teuntang keukurangan Muhammad, keukurangan Rasulullah. Sehingga ijok meuh, ijok perak, ijok intan peurmata dum, numpeue ijok dinar, dirham ijok mandum. Kheun lé awak nyang yue, "Nyoe pat cok dirham bak lôn sikilo, nyoe pat dinar sikilo." Ci karang saboh syair teuntang keuburukan Muhammad. Sehingga neukheun lé Hasan bin Sabit, "Lôn hanjeuet lôn karang saboh syair teuntang keuburukan seseorang atau teuntang keulebihan seseorang meunyoe hana lôn kalon kiban lom, kiban ilée ureuëng nyan. Kiban cara taneuk peugah ureuëng nyan brok, seudangkan tanyoe taturi gohlom ureuëng nyan. Maka lôn payah lôn jak langsong u lapangan lôn jak peuriksa kiban Muhammad nyan, kiban hi Muhammad nyan." Maka dianjurkanlah lé kafé Quraisy, "Meunyoe peureulée neuk jak kalon Muhammad, nyoe inoe preh, kareuna Muhammad sabe-sabe tieb uroe rot noe ijak meuseujid neudeuek." Maka beudôh Hasan bin Sabit, geukeubah ubena méuh, intan, peurmata, dinar, dirham nyan di rumoh, hana geupakée ilée, geujak kalon lé kiban ciri-ciri beuntuk tuboh Rasulullah. Sehingga watée neuduek bak saboh teumpat nyang hana deuh neukalon lé Rasulullah, tok sagai Hasan bin Sabit nyan kalon Rasulullah. Watée trok Rasulullah, watée neujak, tahe geukalon. Nyang peurtama, antara panyang deungon lebar jih seurasi, cukup cocok teungku, hana pijot ruwet, hana ateng, cukup paih seurasi. Neukalon boh idong, mieng neumpeue, luar biasa. Cara langkah Rasulullah lagée ureuëng treun iglé na, geupeuleuheun-leuheun bak geujak. Na ladôm ureuëng ijak lagée iplueng. Saya kira iplueng na ijak. Nyan ban hana sopan cara jak. Tapi Rasulullah nyoe luar biasa. Eunyan watée lewat Rasulullah di samping Hasan bin Sabit, tinggai bée Rasulullah i likot. Bée Rasulullah luar biasa teungku. Hana meurumpok lom minyeuk wangi nyang lagée tuboh Rasulullah, hana meurumpok. Maka lheueh keujadian nyan ka lheueh geusaksikan seundiri lé Hasan bin Sabit, langsong geuwoe laju u rumoh. Trok u rumoh, langsong Hasan bin Sabit geucok ubena peurhiasan meunoe, dinar dan dirham, eumas mandum nyan, geujok pulang keu awak Quraisy, kafé Quraisy. Kheun lé Hasan bin Sabit, "Cok pulang mandum nyoe, lôn hanjeuet lôn karang teuntang keukurangan Muhammad. Kareuna hana lôn rumpok lom cupa keukurangan nyang na pada diri Muhammad, hana lôn rumpok. Bahkan lôn jinoe laju akan lôn jak seutôt Muhammad dan akan lôn jak tamong agama Muhammad." Nyan ban ukoran. Maka istilah geutanyoe Aceh hana peue mayang Rasulullah nyoe. Sigoe mantong takalon Rasulullah langsong jatuh até laju keupada Rasulullah teungku. Walaupun musoh seundiri teungku, teutap watée kalon Rasulullah tahe teungku. Sehingga watée ka tamong Islam Hasan bin Sabit, ka sajan Rasulullah inan, maka pada saboh uroe Hasan bin Sabit nyan neukarang saboh syair teuntang keuelokan-keuelokan Rasulullah. Lheueh neukarang syair teuntang keuelokan-keuelokan Rasulullah, neukheun lom syair nyan di dalam masjid dikeue Nabi nyoe. Di dalam masjid Madinah, ikeue Nabi neukheun syair nyan. Peue syair jih? Wahai Rasulullah, gohlom peureunah na ureuëng inong dalam donya nyoe nyang meulahirkan lagée droeneuh. Gohlom peureunah na dan tidak akan peureunah na. Pakon? Kareuna droeneuh hai Rasulullah seakan-akan roh gohlom lahé ka lheueh, lagée ka lheueh peusan ilée. Lôn boh idong beulagée nyoe peugét, lôn mieng beulagée nyoe, lôn talak beulagée nyoe, lôn babah bubé nyoe. Sang-sang ka lagée nyan. Jadi Rasulullah nyoe geucipta lé Allah lagée-lagée seakan-akan Rasulullah lagée geulakée keudroe, lôn beulagée nyoe hi. Nyan isi syair nyang neukarang lé Hasan bin Sabit. Nyan dibaca syair nyan ikeue Rasulullah dalam Masjid Madinah nyoe. Sehingga Rasulullah watée neudeungoe syair nyan, terseunyum Rasulullah. Memang nyoe lagée nyan. Maka teukeudi taneuk kalon lé geutanyoe uroe nyoe na idong nyang paleng mancong. Nyoe bék neubayang idong Rasulullah di bawah nyan, tidak. Teutap idong Rasulullah di ateueh nyan teungku. Peue mantong nyang neukalon pada diri manusia nyang paleng lagak, mieng, babah, talak, mata, rangkapeue jeuet neukalon. Nyan bék neubayang Rasulullah di bawah nyan, hana, tidak akan pernah na. Teutap Rasulullah nyan di ateueh nyan. Nyan keuh nyan nyang neuyue cintai lé Allah bak geutanyoe, maka hana mungken han ék tacintai. Wajar ék tacintai. Han mungken han tacintai meunyoe lagée nyan sosok ureuëng nyang neuyue lé Allah cinta bak geutanyoe. Nyan barô rot segi tuboh Rasulullah. Óh lheueh nyan rot segi bée Rasulullah luar biasa. Maka watée na aneuëk miet nyang meuén-meuén dikeue meuseujid Madinah, óh lheueh nyan meurumpok ngon Rasulullah, geumat ulée lé Rasulullah, geugeusuek ulée. Iwoe aneuëk miet nyan keudeh u rumoh, geuteupeue lé mak jih nyang bahwa nyoe aneuëk nyoe ka peureunah geugeusuek lé Rasulullah. Kareuna bée Rasulullah meutipék bak ulée aneuëk manyak nyan, geutrok meudua uroe han gadôh ngon. Nyan mantong bée Rasulullah. Maka na peureunah sidroe sahabat inong neuyue bak aneuëk geuh nyang agam. Watée Rasulullah neuistirahat, watée qailulah reugohlom luho di dalam raudhah, neuyue peuduek saboh botol keucil lagée plôk nyang keu plôk minyeuk wangi. Geuyue peuduek ilikot rueng Nabi. Sehingga watée teukeudi Nabi meuruôh eunteuk akan ruôh nyan meutitép keunan lam botol keucil nyan. Maka watée jaga Rasulullah neutanyong, "Keupeue nyoe?" Sehingga geutanyong bak mak, geudatangkan mak aneuëk muda nyan. Neujaweueb lé mak aneuëk muda nyan, "Wahai Rasulullah, nyoe keuringat droeneuh nyoe lôn jadikan minyak wangi nyoe." Geupeugét ruôh Rasulullah keu bibit minyak wangi nyoe. Bibit. Jadi bibit nyan geucok saboh titép, geupasoe lam botol ubeuet, lheueh nyan geucok ie laén geuplè keunan, ka jeuet saboh botol minyak wangi nyoe. Nyan ban ukoran ruôh Rasulullah nyoe. Maka bék na neubayang peue mantong nyang na pada diri Rasulullah nyoe na nyang diluatkan, hana teungku. Nyan dum ruôh Rasulullah bibit minyak wangi nyoe. Jeuet olés laju neupeue laju nyang ban ukoran. Maka pat mantong teumpat nyang neuduek Rasulullah, nyan watée Rasulullah ka neujak meupuluhan-puluhan kilometer bak teumpat duek Rasulullah nyan mantong meubée inan nyoe. Mantong meubée Rasulullah nyoe. Nyang ban ukoran. Man reutak-reutak nyan geuyue cintai lé Allah, ék han mungken han ék tacintai. Ngon bée mantong luar biasa. Maka lé kafé sendiri pernah dipeugét pernyataan, dikheun lé kafé nyan, "Gohlom pernah lôn kalon peungabdian, keusetiaan atau khadam sahabat-sahabat Muhammad keupada Muhammad, hana lôn kalon bak peureuté raja-raja Romawi, raja-raja Rom." Ék na tingkat geukhadam sahabat keupada Rasulullah, ukoran watée Rasulullah peureulée neuneuk rudah i babah, nyan i babah Rasulullah hana rhot bak tanoh mi. Langsong na ureuëng nyang theun laju jaroe laju teungku, langsong theun jaroe. Nyan dikalon lé kafé. Karena walaupun i babah Nabi nyan langsong jeuet keu minyak wangi teungku, hana nyang diluatkan. Langsong cok i babah nyan geupleue ju bak bajée langsong meubée wangi nyoe. Maka hai pike lé awak kafé nyan, hana lom ta-eu ubena ureuëng-ureuëng laén, asisten-asisten raja-raja Romawi duek nyang dikhadam lagée sahabat Muhammad khadam keu Muhammad, hana. Hana lom ureuëng theun geuleuheuk Fir'aun teungku, hana, hana soe theun. Teutap lé batok keudeh u luwa jipupo keudroe. Tapi meunyoe Rasulullah teutap na nyang theun teungku. Pakon? Karena sesuatu nyang na pada diri Rasulullah hana nyang diluatkan. Memang luar biasa. Nyoe keuh nyang neuyue bak tanyoe cintai. Man ék mungken han ék tacintai. Trok bagian ie babah Nabi mantong nyan jeuet keu minyak wangi ruôh luar biasa. Maka hana mungken, han mungken han ék tacintai. Bahkan na pada saboh uroe, di saat Rasulullah teungoh neumeubeukam, neubôh darah kuto, sehingga watée ka neubôh dalam glah, neuyue bôh bak sidroe peumuda, bak sidroe sahabat peumuda. Sehingga watée jak bôh lé peumuda nyan bagaih that digisa. Maka karena bagaih that digisa lé Rasulullah, ragu, curiga. Ka lheueh neuboh, ka lheueh. Ho neuboh geutanyoe? Saya minum, ya Rasulullah. Geujieb rupa jih. Darah kuto Nabi ijieb lé pemuda nyan. Pakon geujieb darah kuto Nabi? Karena rasa cinta kepada Rasulullah, sehingga dak darah mantong nyang kuto, tapi hana luwat, Teungku. Karena nyan darah Rasulullah. Peue neukheun lé Rasulullah bak watée nyan, "Tidak akan disentuh tubuhmu oleh api neraka." Han ditot tuboh gata, hai pemuda, lé apui neuraka gara-gara ka lheueh tajieb darah lôn. Nyan ban ukoran. Nyan dum darah Nabi. Maka pakon dalam nadam lam yahtalim, iek dan ék hana beukasan peugah. Karena wajar. Karena meunyoe teukeudi iek Nabi na beukasan, ék Nabi na beukasan, sungguh icok ipeugét keupada minyak wangi cit eunteuk. Dan karena iek dan ék nyan itamong dalam kategori najis, jadi hareuem bermain-main dengan najis. Maka iek Nabi dan ék Nabi langsong diteulan lé bumoe, Teungku. Iuet laju lé tanoh, hana beukasan. Nyan keunyan dalam nadam nyang lheueh tadi. Maka wajar that-that lé geutanyoe ék tacintai Rasulullah. Nyoe lagée nyan ureuëng nyang neuyue cintai lé Allah nyoe. Ma meunyoe seandai jih Allah neuyue cintai bak geutanyoe sidroe ureuëng nyang cukup brok akai, cukup khieng baya lom, mungken tacintai? Hai nyoe. Meutaduek hai ngiring geuh. Dikilo kamoe baya khem, kiban cara tacintai nyoe hai. Nyoe tapi nyang neuyue cintai lé Allah sidroe makhluk Allah nyang ka neubi lé Allah keulebihan-keulebihan nyang luar biasa. Nyan barô rot segi fisik nyang na bak Rasulullah. Nyan gohlom akhlak Nabi nyoe. Akhlak Nabi luar biasa. Maka meunyoe tabahas teuntang masalah keubaikan Rasulullah, keuelokan Rasulullah, nyoe lagée geutanyoe bahas laut nyang tiada bertepi nyoe. Hana panté, kiban taneuk peugah. Hana abéh nyoe. Nyan ban luar biasa teuntang keulebihan-keulebihan Rasulullah nyoe. Baik rot segi akhlak, rot segi peulaén, luar biasa. Hana nyang keukurangan pada diri Rasulullah. Nyan keunyan maka neupeugah lé Allah, "Peureulée beulôn cintai, ikot Rasulullah." Cara taikot Rasulullah yaitu deungon cara tacintai Rasulullah. Teuma tanda-tanda geutanyoe cinta keupada Rasulullah nyoe deungon na peuet boh tanda. Maka meunyoe hana peuet boh tanda nyan, berarti tanyoe gohlom teumasok ureuëng-ureuëng nyang cinta keupada Rasulullah. Nyang peurtama, tanda geutanyoe cinta keupada Rasulullah yaitu beutasadari droe teuh tanggong jaweueb droe teuh geutanyoe seubagai umat Muhammad, yaitu deungon berkhidmah keupada orang lain. Berarti geutanyoe nyoe beuna saboh tanggong jaweueb, geutanyoe payah tatakzim, payah tameungabdi keupada ureuëng laén. Makna jih, meunurot tingkatan. Meunyoe ureuëng laén nyan sabe-sabe tingkatan teuh, nyan berarti geuboh nan deungon tolong-meunolong teuh. Berarti meunyoe hana bak geutanyoe hanjeuet tulông-meunulông, meugreh-greh that keunan ladôm ureuëng. Hanjeuet, meujeuneurôb hanjeuet, meugeusé lagée na aju. Nyan berarti gobnyan gohlom teumasok ureuëng nyang cinta keupada Rasulullah. Pakon? Karena hanjeuet leubeh kureueng. Padahai geutanyoe nyoe beutasadari, di saat geutanyoe nyoe ka jeuet keu umat Muhammad, geutanyoe na tanggong jaweueb, yaitu geutanyoe harus berkhidmah kepada orang lain. Meunan cit nyang kira-kira nyang na iéleumé cara berkhidmah kepada orang lain, yaitu tabi iéleumé keu ureuëng laén. Maka meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé kriet han geutem peubeuet ureuëng laén, nyoe kon ureuëng nyan hana bak gobnyan tanda cinta kepada Rasulullah. Maka lagée Abiya geutanyoe nyang ka geupeugét nyoe balée peungajian nyoe, nyoe salah saboh beuntuk, yaitu cinta kepada Rasulullah, kiban cara generasi-generasi gampông nyoe na ileumèe peungeutahuan. Bèk hana jiteupeue sapeue. Cuman beuna bacut peungeurtian lé geutanyoe wali-wali murit nyoe. Meunoe neupeugah lé Abiya syarat tuntut ileumèe keupada murit. Ya, mungkin murit nyang payah deungoe meunoe. Mungkin ka jideungoe ka jak woe laju. Nyoe nyang payah deungoe keu wali murit. Syarat atawa peureulèe droeneuh aneuk beumalét. Apabila peureulèe droeneuh aneuk beumalét, nyoe keu gurèe aneuk beuna neutakzim nyoe. Bèk na takzim bèk ngon keue mantong nyoe. Kon ngon lahé mantong neutakzim keu gurèe aneuk neuh, ngon até. Bèk na brôk sangka até keu gurèe aneuk. Nyan apabila droeneuh peureulèe aneuk neuh beumalém. Meunyoe nyan hana siap, ka jeuet cok aneuk puwoe aju nyoe. Han malém. Ka jeuet pike laén aju, peue bagian mita péng, ka keuh jak peurunoe aju bagian mita péng. Oh, peureulèe bagian peutanian, jak aju blang aju, jok hén sapo-sapo aju singoh. Ya geurebek-geurebek aju keudroe, tagok keudroe jih. Atawa nyang bagian u glé, jok aju parang, jak peugleh coklat-coklat aju. Nyan meunyoe hana siap droeneuh neutakzim keupada gurèe aneuk seucara batin. Pakon lôn peugah meunan? Kareuna jameun lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Al-Jilani. Ha, tanyoe ka biasa dikheun Jailani, ha. Padahai likot ya kasrah Al-Jilani. Lé Teungku Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nyan, Al-Jilani nyan na neupeugöt balai peungajian. Na aneuk miet murit-murit ramé cit inan. Dan bak siuroe memang ka lagèe nyan keuadaan i dayah. Kiban keuadaan i dayah, di saat syekh nyan geujak bak kulah, ka trok aneuk miet ju icok ju gayong jak arah aki gurèe. Beumeusunoh-sunoh cok teumok ie lôn beuplè ie ateueh aki gurèe. Ladôm han plè ie lôn geusu, lôn rhah aki. Ka lagèe nyan jameun. Ladôm watèe gurèe teungoh syekh geupajoh bu, ideuek aneuk miet nyan. Watèe ka abéh geupajoh bu lé teungku, meurupah-rupah nyan teuma teungku pajoh nyan, beumeurumpok pajoh teungku. Sehingga peukateun nyang lagèe nyan geukalon lé wali-wali murit teungku. Rupa jih na sidroe wali murit nyang nyan hana muphom. Hana muphom ata nyang jipeubuet lé santri-santri meunoe, lé murit-murit meunoe. Sehingga gobnyan ka brôk sangka keupada gurèe aneuk geuh. Uma lé abu, tajak jok aneuk teuh keunoe ka geujak peugöt aneuk lôn lagèe mie, teuma-teuma bu gobnyan pajoh, jak pajoh bak aneuk lôn. Lheueh nyan watèe tu seumayang ka geuyue rhah aki bak aneuk lôn, ka geupeugöt aneuk lôn keu babu, keu lamiet. Nyan lam até geuh ka brôk sangka keu gurèe aneuk geuh. Nyoe hasé lé nyoe i dayah nyoe payah tapinah aneuk tanyoe lagèe nyoe tu. Maka na sidroe geuh meugeumita teuk laén, geuprovokasi teuk ureueng laén, wali-wali laén. Geucui bak wali nyang laén. Tanyong, "Hai na neukalon kiban neueu abu watèe pajoh bu seupôt? Na neueu kiban aneuk manyak nyang ka gohlom abéh geujieb kupi ka irukhom laju u sapo jieb nyan. Hana iluwat sagai aneuk miet. Na neueu pingan abu lheueh pajoh bu nyan gleh meudui lieh lé aneuk miet neueu. Na neueu peugöt aneuk tanyoe lagèe mie." Jadi na nyang ladôm lé wali santri nyan teumakan deungon watèe geuisukan lagèe nyan. Ci neukalon teuh seupôt hanjeuet. Nya keuh. Meugeujak teuh geujak, "Uma nyoe lagèe droen peugah. Aneuk ipak aneuk-aneuk lôn ka roh cit jih tukang preh, jih tukang cok pingan abu watèe lheueh pajoh bu, jih peuplueng. Ibagi bacut-cut sapo, saboh am sapo ijok ata abu, teuma abu pajoh. Meunan cit bak kulah lôn jih phon plueng jak cok jigayong jak rhah aki ceumeukam abu." Oh, ka keuh lé nyoe. Ka keuh watèe ka teumakan lé wali santri nyan. Cok keusimpulan, nyoe sigam payah puwoe, hanjeuet lé inan i dayah nyan. Gadoh geupeugöt babu. Sang u blang na geuyue jak nyan. Lé tapeugah pajoh bu, u blang pih na geuyue jak nyan. Bajèe-bajèe pih na geuyue rhah. Maka geujak lakèe idin. "Abu, nyoe sinyak lôn puwoe." "Jeuet keuh, Abu." "Ha, puwoe aju, hana peue-peue." Ka geupuwoe dah. Watèe woe nyan, bak teungoh-teungoh rauh, Geuteumanyong-teumanyong lé ayah nyan bak aneuk geuh teuntang ileumèe-ileumèe. Geutanyong kiban huköm nyoe. Geujaweueb lé aneuk, kiban huköm jéh. Peue mantong nyang geutanyong lé yah, mandum jeuet jaweueb lé aneuk. Meuhireuen geuteuk lé ayah, "Oma rupa jih jeuet ya goe aneuk lôn, walaupun ipajoh-pajoh teuma bu abu pajoh. Jeuet ya goe jih, peue lôn tanyong jeuet." Maka meunyoe meunan hana jadeh lôn puwoe lé. Bah lôn peugisa keulayi keudeh u dayah. Eunteuk trok u dayah jih, ha, nyak malém eunteuk. Tapak ka jeuet tadi, keupeue tapuwoe tadi. Ka kheueh cok keusimpulan, hai GAM bèk tawoe, gisa lom keudeh u dayah. Ka kheueh balek arah lom, woe lom keumbali u dayah keunoe balè peungajian. Trok u dayah, ka geubi saleuem bak abu, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Hai Abu, rupa jih sinyak lôn ka jeuet di. Nyan lôn kira hana jiteupeue-teupeue baroekon, rupa jih ka jeuet di." "Man kiban?" "Nyang keuh nyoe bèk lé reuncana lôn puwoe, lôn peuduek aju inoe sajan droeneuh Abu, sampoe beumalém jih." Neukheun lé Abu Abdul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Pintoe até aneuk droeneuh ka tutôp untuk ileumèe dari lôn." Nyan peurnyataan sidroe syekh. Hana peue neupeuduek lé aneuk droeneuh inoe bak lôn sajan lôn. Di saat droeneuh ka brok sangka meunoe keu lôn nyang bahwa lôn aniaya aneuk droeneuh, hana lôn peureumeun, lôn yue buet rang kapeue, nyan watèe nyan laju pintoe até aneuk droeneuh untuk meurumpok ileumèe dari lôn ka tutôp, hana lé. Nyan keuh nyan. Maka beuleuheun-leuheun Teungku tajak jok aneuk bak Teungku. Meunyoe hana siap geutanyoe tatakzim keupada gurèe aneuk, bèk tameugurèe. Bèk tajak jok aneuk, tapeubeuet keudroe taju rumoh. Droe taju beujeuet keu gurèe aju. Meunyoe hana siap watèe geuyue lé Teungku aneuk geutanyoe, "Oh ma, aneuk lôn ka ceumacah agoe ipa, ka ipeugöt ateueng Teungku agoe." Nyan hana peue. Tajak bayang aneuk geutanyoe malém. Nyoe lôn malam nyoe teuduek-duek uroe malam nyoe inoe Teungku, bèk neubayang nyoe mangat-mangat laju lagèe nyoe sehingga ka teuduek inoe Teungku, hana. Nyoe lôn ureueng jak blang Abu Mudi Teungku jameun. Nyan blang Abu Mudi mulai dari Samalanga watèe ka habéh tajak keunoe Blang Paya, óh tawoe u Samalanga ka tawoe-tawoe Kuta Krueng Teungku. Nyan ék nan kamoe jak u blang jameun di Mudi Teungku. Thôn 19 jameun lôn jak u blang, thôn 12 jameun di Mudi. Bèk neubayang pane Teungku mangat nyang keudroe geuh. Sabab dari abu geubina ileumèe, santai ileumèe nyan lagèe pèng jeuet keu jok. Hase Teungku. Ileumèe nyan hana warisan Teungku. Ileumèe nyan teutap deungon tuntut. Nyang hana tajak duek lam dayah, tajak éh lam dayah, ikheun lé gob raka peue trok lam dayah, han meurumpok ileumèe Teungku. Bèk neubayang ka mangat laju lagèe nyoe teuduek-duek jeuet peugah haba aju, gohlom Teungku. Nyan bagian jak u blang Teungku. Dan lôn teuingat peureunah watèe Mudi jameun. Lôn magun keu gurèe Teungku, walaupun hana jeuet tamagun, nyang namun watèe trok dayah hana teulah jeuet magun Teungku. Teutap payah jeuet magun. Bagian watèe magun nyan sipat aneuk jaroe, lheueh rhah breueh, nyan sukat beuna ék noe. Mana meunyoe brat that leumiek, meunyoe hana le ié beunteut. Hingga payah sukat. Nyan, hana ko seumoh jameun kan? Ngon kompor Teungku. Nyang kompor nyan pun di kamoe nyan 3 minggu tiep uroe Jumat nyan tarek dah kompor lom. Jadi trok bak tarek dah kompor, beujeuet. Inoe na miet meudoh talé dah kompor nyan, putra dah itu nyan, kompor dari duri. Karena watèe inoe tinggai ibuka ma ko seumoh tinggai. Iklok aju bu. Nyan lôn peureunah u jameun. Lôn rhah bajèe-bajèe gurèe Teungku. Dan kon saboh dua boh Teungku. Dan han geuyue bak ureueng laén. Teutap lôn geuhôi. Teuingat nyan almarhum gurèe lôn nyang peureunah geuyue seumurah bak lôn nyan. Lusa Teungku, uroe Minggu nyoe ka sithon ulang tahun geuh nyan. Ureueng Nisam, ka trok thon ka meuninggai nyoe, barô sithon meuninggai geuh. Nyan nyang rhah bajèe geuh nyan lôn. Bèk mayang pane aneuk abon hana geuyue rhah bajèe. Hana urusan nyang ka trok dayah, hana aneuk abon trok dayah nyan. Saban ngon gob mandum. Ti lôn tukang magun gurèe lôn, lôn tukang rhah bajèe gurèe. Lôn jak u blang gurèe. Nyan nyang jak u blang Abu Mudi. Na nyang tajak u blang nyang gurèe droe teuh lom teuh gurèe malam. Nyan ata di Mudi. Nyan watèe lôn jak keudeh u Cot Trueng, thôn 95 ngon Abia ideh kamoe, lagèe nyan cit. Pat mantong gotong royong dayah, gohlom ayah geupeugöt rumoh, nyan rumoh ayah nyan kamoe tambak mandum. Hana lagèe lôn nyoe cok dam iro ju tanoh mangat, hana nyoe. Kamoe meuribèe-ribèe boh anoe tambak rumoh ayah jameun. Hingga sampai rumoh ka lagèe lawét nyoe. Dan lôn sendiri jameun watèe Cot Trueng jeuet keu sebagai supir ayah nyoe. Maka lôn maka jih kureueng ileumèe lôn, hana gèt jeuet lôn. Hana meurumpok beuet nyoe, le jak-jak ngon ayah. Berarti jeuet takheun jeuet-jeuet lôn keu gara-gara lôn rhah-rhah moto ayah sagai. Nyan moto ayah bak lôn ujok dua boh. Ma bèk bayang mangat that droeneuh Teungku na ék moto droe, pane na ka bagian rhah. Bèk neubayang keu ék, beuna neubayang rhah, teuh rhah nyan na ék leumo yub. Dan keu rhah ngon droe teumir Teungku, bèk neubayang mangat teuh rhah. Nyan lagèe nyan, bèk neubayang, oh, mangat nyang bèk mé moto ayah keudroe. Kon rot lagi mé Teungku, watèe tarhah Teungku. Nyan ban ukuran Teungku. Nyan ban tameungabdi keu gurèe. Dan meunyoe lôn peugah cara geutakzim lé abon dan umi lôn keu gurèe. Setiap lôn woe u gampông jameun dari Mudi, watèe lôn balek u dayah lheueh haji dan lheueh puasa, teutap lé umi geujok amplop 5 ôn geujok. Nyoe jok keu Teungku Ibalèe, keu Teungku Ibalèe Abu Mudi. Watèe lôn beuet jameun thôn 91, nyan Abu Mudi Teungku Ibalèe kamoe hôi. Dudoe ka Walid. Dari Walid dudoe ka na tasyaboh ngon Walid nu, ka kheun hôi Abu ka tuha. Óh lheueh nyan geujok siôn teuk amplop lé umi keu gurèe seumeubeuet beungoh. Óh lheueh nyan gurèe seumeubeuet lheueh luho, óh lheueh nyan gurèe seumeubeuet malam. Nyan sabe-sabe geujok. Setiap lôn balek dayah, nyan lôn jak meurumpok ngon gurèe ma nyoe. Bèk na ladôm murit binoe ijak bak gurèe, iphok aju palang balang-balang kuéh gurèe, ijép ié gurèe, meusiribèe neupeujok seudeukah keu gurèe Teungku. Nyan kuéh gurèe habéh-habéh bajôh Teungku. Hék gurèe Teungku. Nyan payah peurunoe lé mak-mak daripada wali-wali murit Teungku. Nyoe ka jak bak gurèe bèk lé that ka pajoh kuéh. Ya ikeue ka mantong nyan bèk rata padub ka rawang aju. Nyoe pat amplop jok keu gurèe. Bèk jak jép ié pre keunan bak gurèe nyan. Ié tèe Teungku na geuboh saka lam tèe nyan. Kon pre. Dan ka geumuka ié bak gurèe. Tapi nyan ban adab Teungku. Nyan keuban ilôn geupeurunoe lé umi abon, setiap lôn balek dari dayah, tiep thôn berarti dua goe. Nyan dit na nyan. Hai lheueh tabalek puasa sigoe tayok keu gurèe, ngon balek lheueh haji. Mangkon dua goe sakali thôn nam seudeukah. Hana lôn dum lé watèe nyan padum di dalam, peuet 5 ribèe ho meunan lé pian. Hai thôn 91. Dan meunyoe abon luar biasa lom neutakzim keu gurèe nyan. Nyan lé abon setiap uroe raya, nyan geujak saweue keudeh u Lamno bak gurèe Abu Lamno keudeh. Nyan geubloe ija krông, geujok péng. Nyan geujak u Bireuen bak Abu Kasim TB, geumé ija krông, geujok péng. Nyan lagèe nyan cara neutakzim gurèe lé abon. Maka ata nyan kheueh neupeurunoe keu lôn. Maka seulama lé wali-wali murit nyoe han ék takzim keupada gurèe aneuk, nyoe aneuk jih han akan malém Teungku. Nyan maka peureulèe droeneuh beumalém aneuk-aneuk neuh nyang ka na inoe. Nyoe keu gurèe aneuk, yaitu keu Abia, neutakzim. Kon makna takzim nyang peurayeuk-rayeuk that kon. Ha, bèk até, brôk até keu gurèe aneuk teuh. Bèk lagèe meunoe bak Syekh Abdul Qadir Jilani meunoe. Biôk sagai Teungku, kles biôk sagai. Ateueh nama sidroe murit ka meugeulanteuh até ngon gurèe aneuk, Nyan han meurumpok lé ileumé aneuk nyan Teungku. Nyan ingat. Ho mantong jih ijak hana lé Teungku, ateueh nama ka tutôp pintoe até, nyan hana lé meurumpok ileumé jih Teungku. Hana peue beuet lé aju, hana malém lé. Pakon? Karena mak jih, yah jih ngon gurée aneuk na hana mangat até meunoe. Karena meunoe geusangka, "Oh ma, nyoe ka geulakée péng minyeuk lom, ka geupeuék péng lampu, ka geulakée péng keubeursihan, ka péng nyoe péng jih, sabé péng." Nyan meunyoe na meunan lam até neuh, nyan hana peue harab aneuk neuh keu malém Teungku. Nyoe keunyoe saboh mantong ilée syarat untuk keupada wali-wali santri, wali-wali murid, peureulée malém aneuk, nyoe ubena gurée-gurée aneuk neutakzim Teungku. Bahkan na gohlom peugah lam kitab Alim Muta'alim, apabila trok lam gampông tanyoe, yaitu keulompok golongan-golongan ulama fikah, heundak jimeuseudeukah. Tajok watée trok teungku-teungku lam gampông teuh, bék sabé lakée meu'ah hana ureuëng sabé. Hantan keuya geuh latée nyang ureuëng, hana ureuëng Teungku, keudeh rumoh jén jak aju. Ganyang ka jeuet kaméng, hana lé ureuëng, ka jeuet lé, ka lé ureuëng. Peue cit peue nyang na jok aju, na boh iték, ya cok boh iték jok. Sibarang kasoe nyang na itakzim, nyang na imeuseudeukah keupada ureuëng malém nyang na trok lam gampông nyan, nyan akan malém aneuk jih singoh. Teukeudi han malém aneuk, akan malém cucoe jih. Han malém cucoe, aneuk cucoe nyan na sampai tujoh boh keuturonan akan malém di saat geutanyoe na tatakzim keupada ulama-ulama nyang trok lam gampông geutanyoe Teungku. Bék teuka imé umpang lé aneuk miet dayah, kalom. Ka trok brat-brat aju. Hana ureuëng ka peugah aju pane hék that pike nyan, siuroe lhée goe trok. Nyan lhée goe berarti kan jeuet tapeuirit, tajok saboh-saboh glah sapo. Cok breueh saboh glah, berarti lhée goe trok, lhée boh glah, lhée boh glah meusiareh na trok. Nyan inan ka tameugreh-greh. Kiban cara meurumpok ileumé keu aneuk teuh, hana cara. Nyang keu maka, peureulée meurumpok ileumé keu aneuk nyoe. Gurée aneuk nyoe peureulée that-that neutakzim. Nyoe keuh nyoe peureulée that-that. Lé aneuk na adab droe lom jih keu ngon gurée aneuk jih laén lom. Nyan lagée peugah lé Abiya meunoe. Nam boh peukara meunoe munasabah. Beupanyang ibeuet beuet. Bék lhée buleuen, lhée buleuen kaya woe, pane si, pane man lé lhée buleuen. Nyan keuh nyan nyang peurtama tanda geutanyoe cinta keupada Rasulullah, yaitu deungon tasadari droe teuh nyang bahwa tanggong jaweueb geutanyoe deungon tanyoe jeuet keupada umat Muhammad, yaitu deungon takhadam keupada orang laén. Takhadam keupada orang laén nyang na ileumé, peurunoe ileumé, nyang hana ileumé, nyang na teunaga, jok teunaga, bantu saling tolong menolong. Nyang keudua, tanda geutanyoe cinta keupada Rasulullah, yaitu deungon sunnah-sunnah Nabi. Beuna tapeubuet peue mantong nyang neupeubuet lé Nabi. Nabi hana pernah tuwoe tieb uroe neumeuseudeukah keupada sidroe peungemis buta nyang na di sudut kota Madinah nyan. Tieb uroe. Padahai Yahudi. Tapi lé Nabi neuba makanan nyang cukup mangat. Nya, meunyoe ideh makanan Arab berarti, kunafa geuba, kunafah. Mamèh kueh jih mangat, lumiek. Bahkan watée neujak saweue lé Nabi keunan, neuseuleueng lom kueh keupada peungemis, ureuëng meugadée nyang buta Yahudi nyan, geuculok lam babah lé Nabi geuseuleueng. Dan roh gohlom nyan geutanyong lé Nabi teuntang keuadaan ureuëng buta nyan, kiban keuadaan droeneuh, sehat, göt laju leumah leumbut Nabi. Tapi lé ureuëng buta nyang meugadée nyan, bak Nabi peue ikheun, "Hai na neuteupeue, peue na, peue teuma ka keujadian uroe nyoe i Madinah?" "Hana," kheun Nabi. "Muhammad nyan paloe that ka, sihé jih hayeue that, sihé jih ka brat that ka. Ubena ureuëng ka abéh tamong Islam dum gara-gara Muhammad nyan." Padahai bak Nabi ikheun. Tapi Nabi teutap hana meukhot-khot keupeue lagée biasa, geucok kuweh nyoe geujaweueb, geuseuleueng lé lom. Óh lheueh nyan watée geuwoe geutiek dinar, na nyang geutiek méuh lam tong jih, nyang plôk céléng jih. Tahe Yahudi nyan. Singoh geuba lom kuweh, oh piôh lom, ya, seuleueng lom ikheun, geuseuleueng lé Nabi lagée biasa lom. Teutap lé Yahudi nyan ikheun lom, "Paloe that ka Muhammad nyan, sihé jih nyan, peungaroh sihé jih teuga that ka. Ka habéh mandum ureuëng tamong Islam, mandum inoe Madinah nyoe, ka habéh hanco meudua agama tanyoe." Hana jiteupeue bahwa nyan Rasulullah, nyan Muhammad. Sehingga na padum-padum uroe kemudian, wafeuetlah Rasulullah. Watée ka Rasulullah wafeuet, hana soe jak ali. Ya, ka piôh siat lé meulhée uroe, meusigoe minggu, tujoh uroe lah dikeue. Maka beudôh Saidina Abu Bakar neutanyong bak aneuëk neuh, yaitu Saidah Aisyah, "Wahai Aisyah, peue na kira-kira buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet?" "Wahai ayah, ubena buet Rasulullah mandum ka lheueh ayah peubuet. Sang na saboh nyang gohlom ayah peubuet, yaitu meuseudeukah keupada Yahudi nyang buta nyang geumeugadée bak sagoe kota Madinah. Rasulullah neuba kuweh nyoe sabe, kunafah nyoe sabe geuba." Maka geujaklah Saidina Abu Bakar jak seuleueng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dikira lé Yahudi nyan Rasulullah lom. "Uma ho ka hana neujak-jak, goe ka treb ka hana tapajoh kuweh mangat droeneuh, ho ka neujak-jak beureugon. Neuseuleueng laju." Maka geuseuleueng laju. Óh lheueh nyan teungoh geuseuleueng lagée biasa Yahudi nyan, "Hai peue nan teupeue lom, nyoe peungaroh sihé Muhammad luar biasa, nyoe brat that paloe ka Muhammad nyan." Watée geudeungoe caci maki keupada Muhammad lé Abu Bakar, meukhot-khot jaroe geuh. Jih beda, jih Rasulullah nyoe sahabat. Hai geupeutheun nyan, hai geupeutheun até dada, khot-khot laju. Sehingga meusunyok-sunyok watée geubi kuweh ka meutajô-tajô. Ka irasa lé Yahudi nyan dikheun, "Nyoe kon ureuëng beureugon bi kuweh. Ureuëng beureugon hana lagée nyoe meusunyok-sunyok. Bahkan roh gohlom bi kuweh, geutanyong keuadaan lôn kiban, sehat, gét, leumbah leumbut. Nyoe gasa that nyoe. Kon ureuëng beureugon nyoe." Jaweueb lé Abu Bakar, "Nyoe beutôi droeneuh kon ureuëng beureugon. Man ureuëng beureugon hana neuteuho ho ka. Hana, ho ka ureuëng beureugon nyan. Man na neuteusoe dan soe, meunan hana neuteusoe lom. Padahai lôn neuk balah jasa keu ureuëng nyan. Hana pernah lom ureuëng nyang paleng gét di donya nyoe keucuali nyang keu ureuëng nyan. Hana pernah lom lôn kalon meusyedara lôn seundiri hana jak jok kuweh nyang mangat-mangat nyang lagée nyoe. Ho ka ureuëng nyan, soe nan geuh?" "Man na peureulée lôn peugah nan?" geutanyong lé Abu Bakar. "Peureulée that. Neupeugah aju soe nan." "Nyan keuh nyan nyang beunama Muhammad Rasulullah." Langsong bak watée nyan lé Yahudi nyan diklik rôh ie mata. Watée rôh ie mata Yahudi nyan, langsong, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka itamong Islam Yahudi. Nyan deungon keubeureukataan leumbah leumbut Rasulullah. Ka meurumpok keumeunangan Rasulullah, itamong Islam sidroe Yahudi watée lheueh wafeuet Rasulullah. Nyan ban akhlak daripada Rasulullah. Nyan keuh nyan sunnah-sunnah Nabi di antara jih nyang peureulée tapeubuet lé tanyoe, yaitu deungon seudeukah. Dan seudeukah nyang lagée tapeugah meunoe, yaitu peureulée malém aneuëk nyoe keu gurée-gurée aneuëk nyoe keuh nyang peureulée geutanyoe tameuseudeukah. Nyan meunyoe peureulée malém aneuëk atawa hana malém aneuëk akan malém cucoe. Nyan peukara nyang keudua, tanda nyang keudua geutanyoe cinta keupada Rasulullah, yaitu deungon sunnah. Nyang keutiga, tanda-tanda geutanyoe cinta keupada Rasulullah, yaitu deungon tabaca sejarah-sejarah Rasulullah. Nyang keu lagée malam nyoe, deungon tapeugét maulid, nyoe berarti ka tabah salah saboh geutanyoe ka tapeugét, ka deuh geutanyoe cinta kepada Rasulullah. Lheueh nyan malam jih tapeugét acara dakwah nyang dalam dakwah nyan na tabahas teuntang seujarah keuhidupan Rasulullah. Walaupun malam nyoe lôn hana lôn peugah mulai daripada lahé Nabi sampai wafeuet, karena nyan mungkin ka le that penceramah-penceramah nyang peugah-peugah, ka biasa dari jameun ka tadeungoe-deungoe lahé Nabi nyan sampai geujak meuniaga u nanggroe Syam sampai wafeuet Nabi. Ya, nyan peugah-peugah cerita nyan, nyan merupakan tanda geutanyoe ka cinta kepada Rasulullah. Meunan cit deungon tapeugah lagée tanyoe Nabi na pernah neumeuseudeukah kepada Yahudi. Nyoe ka tapeugah seujarah Nabi. Nabi na pernah neudeungoe syair meunoe dari Hasan bin Sabit. Nyoe keuh nyoe beuntuk geutanyoe ka cinta kepada Rasulullah. Berarti peukara nyang keu lhée tanda cinta geutanyoe kepada Rasulullah, yaitu deungon taingat seujarah-seujarah Rasulullah, yaitu tabaca seujarah-seujarah Nabi. Dan nyang terakhir, tanda geutanyoe cinta kepada Rasulullah, yaitu dengan berselawat nyang khusyuk, Teungku. Watée tameuseulaweuet nyoe beukhusyuk that-that. Pakon? Karena seulaweuet nyoe geupeutrok hajat. Deungon le geutanyoe tameuseulaweuet nyoe hajat geutanyoe akan tercapai. Nyoe lôn peugah kon keu ria-ria, tapi nyang pernah lôn alami keudroe lôn. Nyoe ék tingkat lôn mantong nyang hana meuseulaweuet le-le that, kadang cit tuwoe sigoe-goe. Tapi na kadang hajat-hajat, trok nyoe. Trok langsong. Nyan nyang han ék lôn bayang. Nyoe saksi na ipat asisten lôn. Bak siuroe, karena lôn lagée neupeugah lé Abiya meunoe, la lôn ba-ba ureuëng jak umrah. Lôn jak seutôt sidroe jamaah umrah di Gapui. Dua lôn jak ngon moto. Watée trok keunan u Caleue tamong u dalam, watée lôn wét wie, teuh teuk ureuëng mukat boh timon wah nyang lam bak pisang keunan. Uroe-uroe nyan cukup tari uroe. Lam becak geupeuduek na meunoe 20 boh. Lôn kheun bak asisten, "Hai nyoe teuk watée tawoe neupeuingat lôn beuh, tabloe boh timon nyoe teuk." Jeuet geukheun. Ha, tapeue meusalah man. Watée tawoe tabloe teuk teungku geukheun nyan. Ka jeuet. Ha geujak aju. Lôn jak lhée lôn ngon Ketua PAS Pidie, Walid Lampôh Tuah, uroe nyoe ka jeuet keu DPRK Pidie. Jamaah geuh nyan saba, nya geujok keu lôn. Trok keunan bak rumoh Abu Gapui, bak rumoh ureuëng jak umrah nyan, Abu Gapui, Kuramli Gapui. Geugrak laju ie boh timon nyan, Teungku. Ie boh timon nyan geugrak glah panyang lom geuboh, sang peuet boh glah geubeuet. Kamoe lhée. Lôn cukéh geuh nyan, nyan eu. Peue meunoe hawa lôn? Hai meunoe peugah neuyue peuingat tai deh. Meunyoe ka hana biah peuingat kah? Langsong geujak intat lé Allah. Peuduek aju ikeue. Tinggai lôn kheun bak Abu Jali, Abu Ramli Gapui. Nyoe Abu keu lôn dua boh glah beuh. Neujép baju Teungku likot na lom keu. Lhée-lhée boh glah neujép. Nyan han geupeusingoh Teungku. Han geupeusingoh. Trok. Nyan deungon beureukat seulaweuet. Nyoe ék tingkat lôn nyang hana meupat, nyoe bagian seulaweuet nyan hana meupat. Tapi meunyoe Abu Syik jameun, nyoe tapeugah seujarah Abu Syik bacut jameun. Abu di Teupie Raya. Nyan watée geukoh glé, peue glé, glé Cubo. Dari Cubo geujak u Teungoh Gadeng. Ngon Gurée Talib almarhum, mandua ka almarhum, Tangse. Trok bak teungoh-teungoh cot hana teupat pilôk nah. Mungken geujak keunan u Giri peue, Panton Giri. Ya, keunan geujak. Trok bak teungoh-teungoh glé nyan ka hék Abu Syik piôh. Watée piôh nyan, kareuna jameun hana ié aqua, kheun Abu Chik bak gurée Taleb, "Hai Teungku, sang meunyoe na pisang-pisang kléng kan, lupi dada teuh." Watée nyan gohlom na pisang ayam, meubijéh gohlom na, nampak lom pisang ayam. Pisang kléng laju hawa geuh Abu Chik watée nyan. Kheun lé gurée Taleb, "Man pané Teungku, man hana tapula pisang tanyoe boh, pané pisang man." Hai kheun hawa teuh kan, nyan lagée nyoe tarek uroe, na pisang kléng padum boh, lupi dada teuh keu Abu Chik. Na siat lé kheun nyan langsong trok ureuëng dari Trienggadeng, geumé ju pisang kléng saboh mu Teungku. Na nyang ka masak, hai jameun ka hana pakai karbit, hana pat tabloe karbit nyan, gohlom jipeugét pih kadang. Ban geukalon, "Oma nyoe pat deungoe Abu." "Pakon teuma?" "Nyoe pisang nyoe lôn neuk ba u teupie raya keu Abu." Nyan, langsong pisang nyan geuneuk ba keu Abu Chik keudeh u teupie raya. Abu Chik, cit nan ka hawa geuh meunoe. Nah, geukeureuléng sagai ateueh gurée Taleb, "Nyoe hana tapula." Hai tapajoh sagai. Hana payah tapula, tapi pajoh sagai. Ka, nyan ét Abu Chik. Na lom lé Abu Chik. Bak saboh uroe geujak u Idi. Trok u Idi peudong moto ikeue keudè ija. Jameun nyan ilat that ikeue keudè ija nyan, ija teupah ilat that kan. Sang cap jih, cap gleueng jih. Putra nan. Ata India nyan, ija teupah lah, cap gleueng keuh, geulang hana teupeue-teupeue nan. Nah. Nyan lewat nyoe kan ka bagian HBS keuh, hana teupeue nan tu. Jadi lé Abu Chik hawa that teukrek ija nyan. Cukup galak geuh teuh geu ija nyan, oh ma hawa teuh ija nyan. Hana péng. Nyan ban jadi bèk neubayang Abu Chik nyan ureuëng kaya hana. Oh, meunyoe hana kaya pakon cit ék geujak u Mesé. Nyan geujak u Mesé Abu Chik geupula tubèe nan di glé peue? Glé peue nan di Lhok Duek nyan? Lé glé siblah pih. Inan geupula tubèe, nyan geupeugöt keu meunisan. Geupeutreun u Leumoto peubloe. Nyang keu ngon péng nyan tiket geujak u Mesé jameun. Ngon péng pula tubèe nyan. Nyan ban péng jameun Abu Chik. Hana péng. Jadi hawa keu ija teupah sikrek nyan hana péng. Ka keuh geukalon ateueh ija nyan tapi hawa-hawa keu péng hana. Hai péng mungken ngon boh minyeuk moto sagai, meunyoe geubloe ija krông hana ngon woe teuk. Hai jak moto. Teungoh hawa-hawa nyan ka trok ureuëng cok ija nyan. Uma latée Abu Chik ka lagoe berarti hana lé. Peue hawa teuma ka ibloe gob padum na lom. Ka ibloe berarti ka keuh. Gimana bagaimana? Adak teuh keudeh na péng hana pat tabloe lé ka icok gob. Rupa jih lé balot ngon koran nyan keunak jak jok keu Abu Chik lam moto. Jak jok keu Abu Chik rupa jih ija krông teupah nyang hawa Abu Chik, ijok nyoe. Nyan keuban. Dan na lom ilôn nyang terbaru nyoe. Kira-kira roh gohlom lôn woe umrah Barca, sibuleuen nyang ka lalu. Jak seumeubeuet dua lom cit ngon asisten. Daerah Simpang, ya, Simpang di Peria. Jadi biasa watée lôn seumeubeuet malam inan ibeuet ié jus boh geulima tapi ibeuet. Lôn kheun bak nyan. Hai nyoe neupeugah sigoe bak keutua enteuk kan. Sigoe-goe beugeupeugöt boh timon Hercules. Nyan geublender mangat neupeugah kan. Bék boh geulima tapi, dah jih neupeugah. Nyan neupeugah, laju peugöt sigoe. Oh, jeuet keu nyan, tapeugah enteuk bak keutua. Ha keuh. Ék yue balée, seumeubeuet. Barô lôn kheun kitab, ka ibeuet ié. Barô ibeuet ié meubée aju, bée boh timon nyan aju. Bée boh timon Hercules nyan. Ban lôn kalon cit nyan boh timon nyan ibeuet. Nyan hana treb berarti nyan, nyan na sang 10 minét berarti. Hawa lôn keu boh timon nyan 10 minét. 10 minét langsong trok. Nyan ban neubi lé Allah. Man meunyoe tanyong pakon, hai nyang na seulaweuet walaupun na nyang hana rutin, tinggai-tinggai. Ya. Maka untuk peunutôp keuneulheueh, ya, beuna ngon neupuwoe, teuneuk nyan na saboh sesuatu. Ha, lôn bi ata nyang geubi lé Abu Syik keu lôn meulalui Umi, yaitu Bismillah 313 goe, seulaweuet 313 goe. Siat teuk lôn peugah cara-cara jih. Dan lôn peugah ilée keujadian nyang ka beurhasil. Kareuna soe mantong nyang tem kheun tieb beungoh roh gohlom cot uroe, bismillah 313 goe, seulaweuet 313 goe, nyan akan trok hajat han trok sithon. Han trok sithon akan trok, peue hawa droen peugöt rumoh akan trok, peue hawa droen jak haji, jak umrah akan trok. Han trok sithon. Tapi bèk tinggai-tinggai, beutieb uroe na. Watèe teuh na neukheun 3 minggu sigoe, teuk ka trok sithon, jak-jak bak lôn. Hana goe teungku ka lheueh lôn peubuet, hana goe trok hajat lôn. Berarti han sép syarat. Jameun thon 97. Thon 95, ka 95. Uroe gohlom lôn jak u Cot Trueng. Lôn jak u Malaya lhèe ngon Umi Abon. Sabab rencana keuneuk jak jok beuet lôn keudeh. Ha, rencana jak jok beuet keudeh Malaya watèe nyan. Trok keudeh meureumpok lah ngon guru Darussalamah awai, yaitu Teungku Abdullah dari Bagok. Gobnyan geujak Darussalamah thon 89. Thon 90 geujak u dayah. Alumni Tanoh Mirah. Jadi geujak beuet bak Abon. Sehingga watèe meureumpok ngon lôn di Joket, di Coket dikheun. Ha, di Coket. Ka geumukat jamu. Kheun lé Teungku Abdullah nyan bak Umi, "Nyoe Umi bi amalan bacut, bèk lé tamukat bak aki limong keudè gob. Hai, han peue lé, bèk tasewa keudè." Geupulang lé Umi, bismillah ngon seulaweuet nyan, 313 goe. Ka keuh gamai-amai mungken. Na padum hana trok sithon, meureumpok lom ngon Teungku Abdullah nyan di Bagok. Kamoe neujak Medan ngon Umi. Meulikot deuh lôn eu, lôn kheun bak Umi, "Nyan Teungku Lah." Pane Teungku Lah meulikot deuh ta eu, meulikot lôn turi, "Nyoe Teungku Lah, Umi," lôn kheun. Ban lôn eu ka nyoe. Ka keuh tamong lah u rumoh. Phon that peurkataan gobnyan bak rumoh, bak teurah rumoh, teuingat lôn, rumoh ka lheueh, teurah ka lheueh meuboh aleue, tapi kon keramik, ubong gohlom na, rumoh ka rumoh batèe. Peue geupeugah lagèe nyan? Nyoe keunyoe Umi ata nyang Umi pulang jameun di Malaya. Umi ka tuwoe lheueh pulang. Ha, putra. Hai jameun ka na lôn lakèe bak Umi amalan, Umi jok, yaitu bismillah, seulaweuet, bismillah 313 goe, seulaweuet 313 goe. Jadi lôn meuhajat, beuhasé lôn peugöt rumoh dan beutrok lôn jak u haji. Nyoe lôn barô lôn woe di haji 20 uroe geupeugah. 20 uroe barô geuwoe haji dan rumoh ka lheueh, walaupun teurah gohlom na ubong watèe nyan. Nyan lôn seundiri nyang saksikan. Di Malaya pih na lôn watèe geupeugah nyan, dan watèe trok keunoe gampông na lôn cit keu lôn. Nyan salah sidroe nyang ka beurhasil deungon bismillah dan seulaweuet 313 goe. Dan na lom di Lueng Putu nunggu, ureueng mukat gulèe. Neujok lé Umi nyan tarekat bismillah deungon seulaweuet 313 goe. Gobnyan hawa that jak umrah. Man tanyoe mukat gulèe padum teuma laba watèe lheueh geumukat nyan. Paleng teuga 100 ribèe nyan keuh 200. Jadi untuk jak umrah nyan hana teubayang laju. Jadi lé gama amai nyan hana trok sithon ka telepon lé abang geuh idéh Jakarta. Dayang hai peue neujak umrah. Peue ka peugah umrah nyoe, meungon tapajoh hana nyoe peue umrah. Hana kutanyong pajoh, neutanyong, lôn tanyong neujak umrah. Geuklik aju. Berarti ineuk ba. Inoe neumutang péng aju lé keu tiket untuk jak u Jakarta. Trok u Jakarta tapeugöt paspor neupeue idéh beurangkat. Sehingga ka lheueh geuwoe tadi. Nyan deungon beureukat bismillah dan seulaweuet 313 goe. Teuma cara jih agak kontroversi bacut teuk. Maka meunyoe rumoh jeuet neupeubuet, kareuna na asisten lôn nyang watèe geupeubuet le ureueng nyang komplain. Kareuna hi menyalahi bacut. Jadi nyang peurtama ilèe, Leubeh gét lheueh neuseumayang duha beungoh. Lheueh neuseumayang duha, neuduek ilée keu u barat. Watée neuduek keu u barat, nyan neuucapkan astaghfirullah tujoh goe. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, tujoh goe. Lheueh neukheun astaghfirullahalazim tujoh goe, nyan neumeuseulaweuet lagée seulaweuet bak samadiyah tujoh goe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala, tujoh goe. Lheueh tujoh goe nyan keu u barat, neuduek teuk keu u timu. Nyan bak duek keu u timu nyan hék bacut. Meunyoe i rumoh hana peue-peue, hana sabat tanyong. Paléng-paléng linto sagai tanyong. Hai ka nyan jaweueb pun tanyong man, meudroe hana neupeubuet. Ka nyan teuk paléng-paléng jaweueb kan. Tapi nyan lé taajudan lôn nyoe, asisten lôn nyoe, geuh nyan lam masjid Teupie Raya geupeubuet. Man watée geuduek keu u timu lam masjid Teupie Raya, kan trok laju ureuëng. Hai, kiblat keudeh, peubuet keudeh droeneuh. Nyan lagée nyan haba ureuëng. Meukah hai geupike. Dudoe hai geupike lé, meugeubeugaih ateueh lôn tapi. Hai, lôn nyoe haba ayue. Nyoe peureulée neutanyong keudeh neujak ayue Darussalamah. Oh, ka jeuet nyoe haba ayue lanjut. Nyang tanyong pih ureuëng buet Darussalamah, ma peugah teumpat malom. Lôn kira droeneuh peubuet nyan beuka kan duek keu u timu. Lam meuseujid keu u timu duek, padahai keu keudeh barat. Nyan keuh nyoe, pakon jeuet duek keu u timu. Nyoe keuh nyoe tarekat Abu Syik. Jadi watée taduek keu u timu, tacok sempena. Peue sempena jih? Lagée mata uroe nyan ditot geutanyoe, disinari geutanyoe, lagée nyan beugeupeutrok hajat geutanyoe peunoh mandum. Nyang keujeuet bak Abu Syik na sempena mandum. Pakon lôn peugah sempena, teuingat lôn ban-ban trok lôn u Cot Rum, na sidroe ikeue dayah nan geuh nyan Teungku Maé. Mungken na biya geuh that geuturi, ya. Hanya kamoe hôi Teungku Maé Syalal. Geuh nyan agak cedera jaroe blah unun. Cedera. Watée geumeu'ah payah geumumat, lumpuh siblah. Watée geuteupeue lôn Teupie Raya dan geuteupeue lôn aneuëk cucoe Abu Teupie Raya, geukheun, "Hai, nek droeneuh jameun na pernah geukhutubah inoe meuseujid nyoe. Lôn mantong teuingat lôn asoe khutubah nek droeneuh." Lôn tanyong peue asoe khutubah? Bagian sempena geupeugah. Pakon geutanyoe watée tapula reuteuk geuyue peucruh-cruh aneuëk reuteuk lam ôn ue. Cruh tapeudeuh keudeh. Nyan tujuan lagée nyan panyang ôn ue, lagée nyan panyang boh reuteuk. Beudôh teuk lé aneuk manyak muda-muda lawét nyoe nyang hana iéleumé, sirai tinggong laju ipula boh reuteuk meunan laju ipunyie. Tatanyong nyoe boh buncis peue boh reuteuk? Padahai boh reuteuk, tapi lagée boh buncis. Hana iéleumé, hana sempena nyoe. Maka peureulée droeneuh boh reuteuk panyang, nyan mita aju ôn ue nyang panyang. Peucruh-cruh aneuk jih lheueh top keudeh uruek, nyan peuleueh aju cring, beuipo keudeh aju. Nyan lagée nyan ôn reuteuk panyang, lagée nyan boh reuteuk panyang. Nyan geukheun deungon sempena. Nyan keuh nyan nyang maksud sempena. Óh lheueh nyan pakon watée tapula u geuyue tinggong, geuyue peuduek jaroe ateueh teuôt. Tujuan boh u bék mu jih meutiek-tiek u yueb, beuiduek mu jih ateueh peuleupeuek, ateueh ôn jih, ateueh peuleupeuek jih. Nyan keuh nyan tujuan. Maka meunyoe neukalon na u-u nyang ukoran hana iduek ateueh peuleupeuek nyan, na manyak baroesa pula. Hana iduek, oh, hana iéleumé. Hana aneuk muda baroesa, hana iéleumé, ya. Jadi beuna seb syarat jih bandum, beuna sempena mandum. Óh lheueh nyan lôn pernah jeuet keu peulaku watée tinggai lôn sajan misi di Kaya Jatoe Teupie Raya, thon 88. Watée nyan Umi Abon ka jak keudeh u Malaya, tinggai lôn inan. Misi keuneuk jak pula boh gadong. Watée geupula boh gadong, geucok teutukôb raga nyang raya saboh. Geucok teutukôb raga nyan, geucok teuk boh gadong nyan geupeuduek ateueh tutôb raga nyan. Geuhôi teuk bina kamoe, "Hai, hôi ngon mandum keunoe. Mat bacut sapo," kheun. Mat tiji. Sira mat nyan kheun, "Bantu, bantu, raya that nyoe, bantu, bantu." Geuyue kheun meunan sampai trok keudeh bak uruek. Mai tanyoe aneuk miet ka jukôp galak teuh lagée nyang geuyue kheun. Kai kamoe ramé-ramé ka bantu, bantu rakyat that, nyoe geuhon that bantu. Sampai trok keudeh bak uruek. Peue sempurna jih, lagée nyan talakée bantu sehingga watée takoh lagée nyan raya. Ubé-bé meuja nyoe boh gadong singoh ukuran jih. Nyan ban geukheun deungon sempurna. Nya, meunan cit na lom peue sempurna. Watée pula jagong han geubi sôk bajée lé lapéh. Pakon, bék le that ôn eunteuk. Dan na geupeugah bék ureuëng hana igoe pula jagong tu. Nyan hana. Nyoe ureuëng hana igoe, takot hana aneuk jagong tu. Nyan hom nyan hana doa lé. Ha, jadi lôn nyang hana lôn teupeue nyang keu lagée nyan sagai. Nyang keu nyan geukheun deungon sempurna. Meunan cit ata taduek keue meunoe u timu, pakon tujuan duek keue u timu? Lagée nyan mata uroe itot geutanyoe, beulagée nyan peunoh, maksud jih lagée nyan peunoh isinar geutanyoe lé mata uroe, beulagée nyan trok hajat, hajat geutanyoe. Nyang keu nyan taniet watée taduek keue u timu. Dan watée duek keue u timu nyan langsong laju lheueh meunoe u barat astaghfirullah tujoh goe ngon Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad nyan tujoh goe, langsong duek keudeh u timu. Lheueh nyan baca laju bismillahirrahmanirrahim, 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 313 goe. Lheueh nyan, lheueh 313 goe nyan langsong neumulai deungon seulaweuet. Seulaweuet bebas. Jeuet sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jeuet. Nyan meunurot kiban nyang meukarat. Nyang meukarat hana neujak u glé nyoe u blang. Keu nyan mantong sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan. Beuna 313 goe. Nyan watée kheun nyan, watée meubaca bismillah manoe, watée kheun seulaweuet nyan, niet. Ya Allah, Teungku, neupeutrok hajat lôn beu-ék lôn peugöt rumoh. Ya Allah, Teungku, neubi lôn beu-ék lôn jak u Arab. Peue nyang hawa lakée aju. Nyan lagée nyan. Teuma meunyoe peureulée lom rot seulaweuet nyang mujarab lom, nyan na lôn deungoe meunoe bak inoe meunoe balée nyoe, bak lagu mungken, yaitu seulaweuet busyra. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha. Nyan bak biha nyan neuniet. Tubasyiruna biha, ya Allah, neupeutrok ubena hajat lôn bak biha nyan. Nyan lôn na peureunah lôn jok seulaweuet busyra nyan keupada sidroe ngon nyang ngon lôn 10 thon hana aneuk miet lheueh meukawen. Lheueh lôn jok ka tuwoe lôn. Pajan teuingat lôn tiga watée itelepon, "Teungku, nyoe si nyak ka lahé." Teuingat lôn keuman si nyak lahé, peue jak peugah bak lôn. Ka keuh nyoe, seulamat berarti kan. Hana teuingat lôn nyang bahwa 10 thon nyang ka lalu, apa kheun? Sithon nyang ka lalu na peureunah lôn pulang nyang keu tarekat nyan, makna jih bismillah dan seulaweuet busyra nyan. Lôn yue kheun bak biha nyan, peue nyang lakée beutrok. Ka alhamdulillah ka na aneuk miet jih. Dan na lom nyang ngon lôn seundiri, hana lôn peugah lôn, hana ngon bismillah, geuh nyan seulaweuet busyra mantong geubaca. Dan 10 thon cit baru na aneuk miet. Nyan ngon gara-gara seulaweuet busyra. Dan na lom seulaweuet-seulaweuet nyang laén. Maka jih ubena seulaweuet nyan mandum hayeue-hayeue meunurot. Seulaweuet taisir jeuet cit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, miftahi kulli amrin asir, fa inna taisiral asir ladaika yasir. Ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyan jeuet cit. Maka rangkapeue jeuet. Nyoe peureulée nyang mudah. Ka keuh seulaweuet Jibril mantong. Seulaweuet Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nyan seulaweuet malaikat Jibril. Ham nyoe geutanyoe tugaih nyang le bacut nyoe, kadang lheueh tawoe blang meunan tajak u glé, ka keuh nyan nyoe mantong seulaweuet Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan mantong, insya Allah akan tercapai hajat geutanyoe, Teungku. Nyang keu nyan mungkin sebagai nyang jeuet neupuwoe lah u rumoh. Hai peue laén, ilôn ka lheueh lôn. Ha, hai teuh ka lheueh. Singoh na ureuëng kheun teuh seulaweuet ngon bismillah seulaweuet sidroe ka jeuet lôn. Hai lôn na lôn kheun lé na peue. Nyoe istilah jih Seulaweuet nyoe pih siblah nyoe lagée sistem MLM. Na bonus ureuëng ateueh kah? Droe nyoe ka lôn pulang keu droeneuh singoh. Nya, singoh droeneuh neubaca seulaweuet, neubaca bismillah, nyang keu lôn meurumpok pahala. Sabab lôn nyang peugah. Nyoe keu nyoe kheun deungon neupeugah lé ayah di Jeunieb jameun, Allahummaghfir lahu, yaitu agen akhirat, eh. Ha, nyoe ka lôn agen malam nyoe lôn. Tu lôn lakée fee biôk. Teu fee. Na ureuëng baca singoh beungoh mantong, 313 goe bismillah, seulaweuet, ka lôn kana pahala. Ilôn hana, kadang hana lôn baca singoh ho lé lôn jak kadang. Jadi, kana nyang baca ka jeuet. Ha, kadang-kadang ka tuwoe ilôn tu, ka dibaca lé ureuëng laén. Ha, maka peureulée lé geutanyoe. Beuna cit droeneuh teuk, teuka nyan, anteuk droeneuh neupeugah lam ureuëng laén. Teuma na dak jeuet. Meunyoe nyang ata trok-trok hajat nyoe, meunyoe gohlom trok hajat, bék lé neupulang ho laén. Watée ka trok hajat droeneuh ka teucapai, nyan baru peugah bak ureuëng laén. Mailôn hana tu'oh lé, hana tu'oh lé peue nyoe ngon seulaweuet atawa ngon nyoe ngon jih hana tu'oh lé. Nyan, karena hai ka talakée sabe ju meutrok. Karena ilôn lôn kalon nyoe bak diri lôn, lôn ata nyang yo nyan nyang trok. Nyang yo jameun nyan Abiya ka geutu'oh. Nyoe bagian duek lagée nyoe lôn yo that. Ha, tapi uroe nyoe ka payah, payah duek. Ata nyang yo payah mat. Nyoe ata nyoe hana jeuet mat beureuka nyoe. Tapi uroe nyoe payah tamat. Jadi ata nyang yo geupeutrok, han jeuet yo payah peutrok. Dan nyang paleng yo that lôn lom ék kapai. Jameun. Sehingga lôn watée sakét jameun nyan na reuncana jak mubat keudeh Peneng, tapi meupikeran kiban cara bak ék kapai, yo that. Uroe nyoe karab sibuleuen sigoe bak ék kapai. Ka buleuen sigoe payah taék. Nyoe alhamdulillah barô lewat 3 minggu. Nyoe tanggai 16 uteuk ka po lom. Nyan teuk lam puasa po lom. Jadi, ata nyang paleng yo, nyang keu nyan nyang tareumpok. Nya, maka han jeuet na nyang yo-yo, meunyoe yo trok ata nyan. Leubeh-leubeh ureuëng inong, yo neuku linto meukawen laén, nyan trok. Bék yo-yo neuh. Nya, meunyoe yo, nyan ata nyang yo trok. Kiban cit seurahkan bak Allah. Ya Allah, kiban nyang neupeugét lé Droeneuh keu lôn, nyang gét keu Droeneuh keu lôn, nyan meunan laju. Karena meunyoe yo, nyan cit geupeutrok lé Allah. Ata nyang yo geutanyoe geupeutrok. Maka nyang keu nyan nyang jeuet neupuwoe rumoh. Bismillah 313 goe, seulaweuet 313 goe. Óh lheueh nyan nyang lôn peugah meunoe, yaitu bék na buruk sangka keupada gurée aneuëk apabila geutanyoe peureulée beumalém aneuëk, dan apabila na ulama-ulama fikah nyang trok keunoe u gampông geutanyoe, ureuëng-ureuëng malém fikah, nyoe heundak geutanyoe beu tameuseudeukah deungon harta-harta geutanyoe tujuan nyak malém aneuëk atawa nyak malém cucoe-cucoe geutanyoe singoh. Mungkin untuk malam nyoe, ék noe keu mantong pertemuan yang pertama sekali, dan alhamdulillah talakée beudoa bak Allah jroh that. Pakon? Karena malam nyoe geutanyoe rahmat, nyoe rahmat nyoe kheueh tanda gét, dan talakée bak Allah peumimpin geutanyoe keue uroe Rabu nyoe, nyoe beuroh peumimpin nyang gét, nyang jroh keupada geutanyoe nyoe. Teuma peureulée geutanyoe nyang jroh nyang gét, seutôt gurée nyoe. Maka lôn uroe nyan lôn berpolitik nyan kon hawa lôn, nyan hawa gurée lôn. Karena meunyoe hana lôn ék lôn beurasa untuk u Banda Aceh, nyan pas Pidie, Pidie Jaya hana kursi nyoe. Tapi deungon lôn ék lôn na kursi saboh, walaupun lôn kon keu lôn kursi nyan, keu gurée geutanyoe, keu Leumbot Satu, keu Walid Nura. Tapi, neuh, seandai jih hana suara dari lôn, gobnyan pih hana ék. Nyan, maka bék yo neuh, bék enteuk pane na lheueh geuyue top bak geutanyoe gobnyan, ka keu gob suara, kon keu gob nyoe, keu geutanyoe cit mantong. Nyan, maka peureulée geutanyoe beubahgia udeb donya akhirat, geutanyoe beusajan gurée nyoe. Maka ilôn adak arang kapeue jeuet meunyoe Pidie, teutap lagée geuyue lé Abu Mudi. Teuh nyang geuyue lé Abu Mudi, Untuk u Banda Aceh, leumboi sa. Untuk u Pidie, leumboi peuet, Teungku. Walaupun kadang leumboi lhée nyan ngon lôn, ngon Haji Jamal. Leumboi dua cit ureuëng Darussaadah, Sarjani. Leumboi sa hana that taturi, hanjeuet lôn dong cit. Pakon? Kana gurée lôn rot deh. Kana meunyoe tanyoe hana taikot gurée, nyan sisat teungoh bak reuôh, Teungku. Tapi meunyoe tanyoe taikot gurée, han mungken gurée nyoe sisat, Teungku. Hana ureuëng nyang sisat gara-gara geuikot gurée, Teungku. Maka meunyoe untuk Pidie lôn, lôn seutôt gurée lôn, yaitu nomor 1 dan nomor 4. Nyan, geutanyoe inoe Pidie Jaya, nyoe teuseurah ureuëng droeneuh na gurée neuh, yaitu na Abia neuh. Neutanyong bak Abia teuk. Nyan, kan? Toh nyang geuyue piléh lé Abia, nyang keu nyan neupiléh, Teungku. Nyan nyang peureulée untuk gét keu depan Pidie. Dan meunyoe neueu mantong rot segi spanduk-spanduk, meunyoe ét geutanyoe ureuëng bangai deuh taeu. Soe likot ureuëng nyan, nyan mantong neupiléh. Oh na Abu Kuta, oh na Abu Tanjong Bungong, ka jeuet mantong. Hana payah jak eu laén hari. Nyang peunteng likot nyan soe? Oh, ulama goe likot nyan, Abu Kuta goe. Ka jeuet. Nyan tuju dia. Hana payah jak jeuet that. Dan bék teugiur geutanyoe deungon péng 600 nyan, Teungku. Pakon? Meunyoe mantong geutanyoe neucok 600 nyan, nyan tanyoe-tanyoe na kursi lam syeuruga, lam neuraka teungoh. Keupeue man, Teungku? Dan keu le that péng 100 nyan. Bah meunan keudeh péng nyan, hana payah cok di. Lôn meunyoe ka jok péng hana, hana. Lôn ka na piléhan droe. Nyan meunan laju mantong. Untuk pilkada uroe Rabu nyoe. Insya Allah, dan meudoa teuh nyang jroh bak Allah, nyang keu nyan beugeubi keupada geutanyoe. Jadi, inoe keuh mantong, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.